Jemanden wie Sie. Bitte? Könnte ich gut brauchen. Nein, danke. Ich bin nicht von hier. In Sarajevo habe ich Tabletten gekriegt. Ja, aber das reicht für eine Therapie nicht aus. Hier wird gearbeitet, nicht geschwätzt. A što sa mnom pričaš njemački, Ružo, a? Ti si iz Beograda? Was zum Teufel ist hier los? Raus mit euch! Alles Gute zum Geburtstag, Ruža. Išla bi na planine? Ja sam htjela da živim bolje. Imala sam planove. Bila sam zaljubljena. Die Einsätze. Laser Prestani. Ja sam nekad bila tako kao ti. Optimista. Ružo! Znaš kako je meni bilo teško kad sam došla ovdje? Ja sam ostala. I nešto sam napravila. Ko si ti da ti meni pričaš o životu, Ružo? Ja nisam ko ti. Ti nemaš pojma o meni. Živa sam!